Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan Ay salidumay. Okay na yung bagnal daw kada kayo papagayam-gagayam siyak ni Manong Yo Arafi iti programa nga Daneo Ken Sunata. Iti Daneo Ken Sunata kat dagiti ko nagduma-duma kinumpos dagiti kakailyan wenno dagiti kakailyan nga taga Mountain Province taga Cordillera nga kansyon nga inadaw da iti practical nga makita da iti community wenno iti aglawlaw. Ketsak ni Manong Yo Arafi nga makadkadwayo itata iti Daneo Ken Sunata. Umuna pa ito tagagayam, apan tayo pa mandinggan iti may nga kansyon nga na ina nga kinumpos dagiti umili wenno iti grupo nga binangi. Umuna pa man apan tayo dengken daytoy nga kansyon papagayam. Makan mansusukuban di ipugaw. Makan mansusukuban di ipugaw isnan kalutaan. Mansusukuban nan makan. Nusik an makaisani ka, adu ay makan isnan bay mo. Yumisam nan sa gugong mo, no maid gapo-gapo. Makan mansusukuban di ipugaw isnan kalutaan. Mansusukuban nan makan. Indawat di kabunyan, luta ay kataguan. Mait kumamang mumungsan, adi na ayon ay magagaman. Makan mansusukuban di ipugaw isnan kalutaan. Mansusukuban nan makan. Numan ad kasi it naam abun ibam. Tawada abun na uskan, si na kataguan. Makan mansusukuban di ipugaw isnan kalutaan. Mansusukuban nan makan. Ginawang ay panilsiliban, adi tako manwaswasitan. Ta adi makedutan, mahus ay kataguan. Makan mansusukuban di ipugaw isnan kalutaan. Mansusukuban nan
nan makan. Bilik kada kakaiwan, adi takun pupuan. Tangis nan bumabaayan, nakenatken ay maanupan. Makan mansusukupan, di ipugawis ng kalutaan. Mansusukupan, nan makan. Bilik ay naapugan, entaku kumaneskan. Balinen si kakaiwan, way seden di inuman. Makan mansusukuban, di ipugawis ng kalutaan. Mansusukuban, nan makan. Okay. So isuday tayo iti umuna kansyon wenno sonata nga apan tayo inbingay itatang oras. Anya iti kayat nga saon iti mansusukuban. Mansusukuban kayat nga saon ket pagtutunulungan, pagsasangwan ken bantayan isuday ta iti nalawag kayat asaon ti mansusukuban pagtitinulungan iti amin nga kasasapulan dagiti tattao iti may sakit ang asaon ket iti ngamin ugali tay kaigurutan handa ngamin nga imot taamoda nga no ada iti maysa nga pamilya wenno maysa nga hanlang iti pamilya uray iti maysa nga lugar kas iti no kas pagarigan ditoy Central Sagada ken iti Northern Sagada dayta iti maysa nga panganarig ngano kas pagarigan na medyo maawanan iti taga sa sentro iti makan ket no adda iti northern part iti Sagada ti makan apan da ibaga ken madi iti agim imot gagayam ken kakabsat iso dayta iti nalawag akayat ng sawan iti mansusukuban hanta nga agayam imot no sikaket adda iti makanken ka tati kaugalian kikitanda nga madi ti adda iti mangan ken awan iti madi ti adda mangan ken awan iti adda mangan. Iti ngamin magapuan na dayta iti numan na kaidulinda tinagapuan na dayta ket iti daga nga inted iti kabunyan ta isumot ti pamati da isumot ti ammo da iti kabunyan wenno iti Dios iti nakaited iti daga para pagbiyagan dagiti tattao iti intiro alubong haan lang ditoy kaigurutan nga dayta daga ket haan met nga ag-aguman tanong kas pagarigan aggumaka ay kat hamo man amin piman ata ada iti ibati mo tatapno ada ti pagmulaan dagiti kakadwam wenno kakailyam tapno adamot iti
pagbiyagan. Okay? Kaslamot iti ginawang iti kaya't nga sa uwen, kaya't ti karayan, kaya't haan nga pagbulangan iti basura, ay wanan, taadamot iti akin balay dita nga lames, wenno anyaman dita nga mabaling, nga alaan dagiti tattao nga pagbiyagan. Iti mata kabilbiligan wenno iti kabanbantayan iti ket nga sauwen ket haan ta nga pupuuran tanalawag nga napuuram dayta panganaam ngay iti aramidem iti balay ken haan nga dadaelen dagiti kayo kaya nga sa unhang apupuran ken bantayan ta isuday tamot iti magapuan not lang iti daduma ang makan adu ti magapu iti makan iti bantay kas kadagiti maanupan nga mabalin a pagbiyagan dagiti maanupan kanda dumapay nga wild nga daay ti bantay amabalin ang makan ngem kang runaan kadagiti mayaramid iti paglinungan wenno kadagiti balay gagayam. Iti mat may sanga ko na ijay ket no bantayan tayo iti kabanbantayan takitaan tayo no adda ti naapugan wenno nakalbuwan ti kayat nga saon ti naapugan ti jay makikita nga grassland ay ket apan tayo mulaan tapno adda iti Orion dagiti kaapuan tayo wenno dagiti apo tayo dagiti anak tayo kagayam nguso nga iti pang susukuban ket pagtitinulungan tiket nga sa pagtitinulungan iti kabyagan iti ad-adu nga tao nang nangruna kadagiti sumarsaruno nga tattao nga apo tayo ken kadagiti anak tayo hanga agim imot nalawag dayta haan nga agag-agom dayta itiket nga sa uwanti mansusukuban. Okay. Iti mat sumaruno nga kansyon na pantayo man mat denggan iti may sanga sonata nga nagapumot lang iti grupo iti binangi gagayam. San historia
Isnan ugali nem yarik na Takdegang ginurot ay kultura Manipod ugma hangganay anong usleng ag isna luta Paypayaw ay pinalidang Tuptuping ay naman Katunang dagat anos dihikas di kauwan Kaukawas ay binatan Among kaigurutan Makaili ay hidam Ng indana pundar di isang ayam Panangmawan si kataguan Ay pinangat si kapuan Itultuloy tan inayan Nung madaes paypayong kabilbiligan Kakaiwan dagang danong ginginawa Numatpay na ligat sekang dan ikas na Kultura sang ayan adinayan ay linglingan Tan siya pa'y nanan pasaran Un-un linalpuan yan atabuan Pumili pumamunta Amat kayo ay umunga Sopyatan ang pinaylaw nawa Mamakas tinubuan ay luta Way sumyan nyo ay umunga Kultura katanguan sumyan dilitagwan amamudnan sasayangdan amamudnan sasayangdan Okay, kagayam. Iti si marunong aso nata nga apantayo nangagan ket maipanggapmet iti kultura anain sigudan nga kinumpos met lang dagiti grupo binangi. Ket apantayo basit ti ibaga iti maibingay basit no panggap iti kultura nga tinawitan kunana ket dagiyay ay nitdo dagi insuro iti napuan wenno dagi jay napalpalaba dagi na tattao nga apantayo nagapuan when nakasilpo iti kay kabunyan nga kayat iti kabunyan nga kunada sinan iti daga iti dagiti tattao iti daga nga kunana. Iti kultura nga nagtawid ang kadaytoy ket maysang pagbaknangan wenno sama ko nga kinabaknang dagiti tattao iti kaigurutan. Iti insursuro dagiti
elders dagiti nagapuan tayo nga lalakay ket adati insuro da idi pailaeng nga hantayo kuma nga liplipatan aya dagiti sursuro kas kadagiti si disiplina kada tayo noan niya iti dapat nga kayat nga aramiden tayo tapnohan tayo nga malipatan dagiti ugali ana in sigudan ken iti kuna nga hantayo nga dukdukugan di hantayo nga liplipatan dagiti ugali nga napipintas nga mabalin nga adaptaren tayo itatta anya tapno haan nga maiyaw awan tano sika nga igurot nga mang iyaw awan baka tupay maiyaw awan ka iti rabaw ti daga nga kunada tada ito nga ugali kat insuro dagiti kapwan tayo nga ipasublat wenno ipamana kadagiti anak tayo ken dagiti apo tayo ken dagiti pay sumalsarno nga tattao nga kakailyan wenno hanla nga iti pamilya no dagiti no diket dagiti dagiti ame kakailyan iti kaigurutan adu dagiti kayat da nga ipasa may panggap iti kaugalian hantay nga bastang kan hantay nga ilaklako dagiti ugali tayo nga dagiti insuro dagiti nagapuan tayo nga tattatang tayo wenno dagiti elders tayo iti ugma. Itata makita met nga adalata iti kuna tayo nga commercial ngam no mabalbalin sadang tayo hantayo nga ilaklako dagiti kaugalyan tayo ken dagiti makikita nga nainsigudan nga dapat nga hantayo nga malipatan tanong ko na dagiti bado dagiti amin nga kwa katatakat naging commercial matanan niya mabalin nga mailako iti sabali lugar ngam iti may sangahan tayo nga mailako kumaijay dagiyay usto nga naba talaga ti kayat na nga saun dagiti nainsigudan nga dapat nga hantayo nga lipatan ken hantayo nga ilaklako. So dagita gagayem iti kayat na nga saun iti kultura nga tinawid nga nainsigudan kadagiti nagapuan tayo nga umili iti kaigurutan. Naimbag man nga malam kada kayo aming kagayam, siyak ni Manong Yu Arafi, nakadwayo iti Danyo ken Sunhata.